Hello. Hello. Afa hao. Napao hei kapkha sokda, shanola oshok kalala. Shanola paisha oshok kalala, napao a paisha. Napao a paisha. O he bala, pao jo, kasei miro kide hei. Kapoda kharei paisha ne request sere chithāda chi, atam khalao miro. Yarui, shikha chingri eina pamda leilaga, ishiwui, khayāshi kapai aja, Chief Guest SDO, awui otna mangsā kapai chiwui vang, zathaora da, awui program leihaira chieina, kashu khamang, khamonbingna chithāda nganingda leilaga, ana, atam kashuka ithumli khuimiranu. ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯦ, ꯆꯥꯛꯁꯨ ꯐꯖꯅ ꯆꯥꯔꯦ, ꯍꯥꯎꯅ ꯆꯥꯔꯦ꯫ ꯅꯣꯏ cultural, rich culture ꯇꯧꯕꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯃꯟꯕꯒꯤ ꯑꯩ just 10,000 ꯈꯛꯇ, another 10,000 ꯈꯛꯇ ꯅꯣꯏ culture ꯐꯖꯃꯟꯕꯒꯤ ꯄꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ announce ꯇꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯀꯣ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯣꯟꯊꯪꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ, ꯑꯁꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯁꯨ, through my office ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯥ, I'll definitely help your village ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯩ ꯇꯧꯔꯒꯦ꯫ Thank you so much. ꯑꯩꯈꯣꯏ Chief Guest Sir ꯗꯨꯅꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ꯫ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯆꯠꯄ ꯈꯣꯠꯄꯗꯁꯨ ꯀꯔꯤ ꯑꯁꯣꯏ ꯑꯉꯥꯝ ꯂꯩꯇꯅ ꯅꯐꯝꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯌꯥꯎꯕ ꯑꯣꯏꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕ ꯁꯛꯁꯣꯝ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯥꯔꯊꯅꯥꯅꯤ꯫ Ithumwui khamon hi kup khaleoda program khangatei maleilumne. Kashi khamang ngasāmkakhui, rest kasā eina ngasoda photo session leira. Ithumwui cultural party ne, chief guest khani ne. Chiwui thili, thāda kachikathāna ishiwui dance party li photo khuingai leiakha 10 to 20 minutes photo session leira.